guys, aku mau tunjukin mesin cuci dari merek Sharp yang satu tabung. Nah, jadi ini mesin cucinya ya guys, yang satu tabung. Ini juga ada promo free setrika, untuk syarat dan ketentuan berlaku. Dalamnya seperti ini. Untuk harganya di 3,5an. Ini yang kapasitas 10 kg. Bisa kalian cicil menggunakan home credit. Jadi tunggu apa lagi guys, langsung aja datang ke toko Pondok Elektronik Banjarmasin dan gunakan limit home credit kamu. Ditunggu.